بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أحبتي في الله. Kwezi wananya watukufu, ikao daiman si karilawa hweshelezizana e dini yahatru ya kiislamu. Ntsotsana amani nazimwendeleyeni haina ya pvanu pvwekao ndo mlio. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo rizidisha huishiliya ndrongoo ndjema rezishenkeza. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yadje yarilipve ze ndjema izo oharumwa ye mizani lhasanati yahatru, entsihu ya kiyama ho handza hahe Jalla Jalaluhu. Kwezi watukufu mawaislamu, hama nde namna wekao ndo mzidjuwao rilio oharumwa ze ntsihu nyitukufu oharumwa olemengu kamili, hata e duniya idje ilawe au idje ihise, hama nde namna wekao ndo reshelezizana hoka zinu nde ze ntsihu nyitukufu oharumwa ze ntsihu za holemengu. Ntsihu ikao ze ibada zo udublewa. Ntsihu ikao ze ibada wekao ndo mndru yazifanyao ze ntsihu 10 za mwando zaho mwezi wa Dhulhijja, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ye udjibiwa namna yotosha, tsena ye udjibiwa namna yotosha. Hona eshiumbe shahahe ngashimwabudiyao, ngashizidishao humtwii, ngashizidishao ho rendo wa mzaze ma, ngashizidishao ho rende majirani wema, mndru nguzidisho hosome Qur'ani hakuu, mndru nguzidisho hofunga tumu, hau twii Mnyezi Mngu, hau fanya haina ya ndrongoo ndjema yo mndru undra thawabu, yo mndru undra fadhila, hau dunga ula mwendo wahe mtukufu Mtrume sallallahu alayhi wa sallama yakawenda, holiho ndazila pvwekao ndo yanikiwa, yadje riamrishe rizifanye, na ndo utwii Mnyezi Mngu, ritwii Mtrume, rifanye hena ndrongoo ndjema pvwekao ndo za waridi Mwislamu yazifanye. Ze ndrongoo izo zontsi pia pvwekao ndo rizifanya we makati yanu, ze ibada ndjema pvwekao ndo rizifanya we makati yanu, rionese ukaya izo nde ze ibada ikao Mnyezi Mngu ye udjibiwa hakuu hakuu e makati yanu, yawone eshiumbe shahahe yezifanya. Yezifanya nande ze ndjema. Hama nde heli pvwekao ndo za waridi oharumwa hadithi ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, uka ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Yonese hadithi yo ha uradjifu ka Mnyezi Mngu, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, afwan. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, haonesa hukaya kapvatsi ntsihu ikao zo udjibiza Mnyezi Mngu subhanahu wa ta'ala. Mnyezi Mngu ye uzandza ze ntsihu izo yaone mndrumwa wahahe ye umtwii, ye fanya ibada, hayina ya ibada yondra fadhila, raha na ze ntsihu 10 zinu. Wange, holiho ngasi harumwa ze ntsihu 10 zinu, ngarendeleyao ne darsa yahusu ye hijja. Haukaya, ama nde namna wekao ndo mzidjuwao, ridingo zionesa hayina ya mfumbili, si uonesa e mada yahusu ye tauhidi. Ama holiho ngasi harumwa ze ntsihu nyitukufu zinu, ngiyo munasibi rendeleye neza husu ye hijja, retimize darsa leo inu yahusu ye hijja, ngaridjo hendeleya ze ntsihu zidjao izo, ima mauda woshao, rionese eza ladhimu ho mndru tsindza entsihu ya Idi, nane ze ntsihu ndraru zadunga ye Idi. Epvo nge watukufu, rionesa ye maana he hijja harumwa ye darsa pvwakao ndo yapvira, nane hukuma yahe hijja, nano utukufu wa mndru enda ya hijji. Rionesa wadjau tsena ye masharuti ikao ndo ipasao ye mndru wekao ndo yendo ya hijji. Ye inge mpasao ndrongoo hindrini, izo rizionesa harumwa ye darsa wekao ndo yapvira, ramba ngareshelezanao, holiho nde emakati wekao ndo rendao, au mwaha wekao ndo udjao, au kusudia, wala wananyasi wekao ndo walo na iniya yo handza wende wa hijji omwaha udjao, wadjo shinda warambuwe mbapvi za waladhimu ho mndru uzifanya oharumwa hijja. Ama pvanu ngaripvirao ha ufupvi, ama nde ripvo kandru ndjoka upvira leo inu, sha ho handza ha Mnyezi Mngu subhanahu wa ta'ala. Eka Mnyezi Mngu hariye hana mwaha to mwaha udjao, ho handza hahe jalla jalaluhu, kabla ya mezi mirandaru udjao, au mezi miraru ne hijja, ngaridjo uhawili, au ngaridjo ufanya shereh, idjo kanyira djifu mbapvi, ha uonesa ze ndrongoo pvwekao ndo zahusu ye hijja. Maana he hijja wadjau tsena, ha uradjifu, ne hukuma yahayo, nano utukufu wahe hijja, nane zawaridi, ikao ngamdjoka uzipvira pvanu leo inu ha ufupvi, sha makati yayo ka Mnyezi Mngu hariye hana mo, ngani mwombo jalla jalaluhu, nidje niradjise ze maudhu zinu pvwekao ndo ndjoka uzipvira leo inu ha ufupvi. Wange, leo inu kwezi watukufu ngaridjoka uonesa ze nguzo zahe hijja. Ze nguzo zaho mndru imisa ye hijja. Emndru endo hijja, iladhimu yaimise ndrongoo hindrini, yaimise nguzo hindrini hata yambwa hukaya ye hijja yahahe nge idjo uswihi, nge idjo kubalihaniha. Raha redja ndjia yapvo kwezi watukufu. Ama nde namna pvwekao ndo neshelezizwa harumwa ye darsa ya trende yahe hijja. Tsi naswihi hayina ya mwanama Muislamu, pvwekao ndo Mnyezi Mngu subhanahu wa ta'ala udjoka hamnika ze ntsida, ze nvuu, ze mali, zo shinda, ende ya hijja, yatiye niya rangu ndo mwaha unu, au rangu leo inu yeshiya we darsa inu, yatiye niya okaya ho handza ha Mnyezi Mngu subhanahu wa ta'ala, omwaha udjao, nguombo Mnyezi Mngu yake mongoni mwa wandru wekao ndo wadjoka henda wende wa hijja. Tsi naswihi namna yotosha, oka mndru natrendeze hijja, watsino kale wenu mndru hadja hamba hoka ngutrendeze eza dunia, nande zahusu ze mila pvo ikao ndo mzidjuwao, ridjuwe hoka ze mila zila, ila tsi farudhi, wala yo tsi wadjibu, wala yo tsi suna, wala yo tsi mubaha, Wala yotsi halali, bala ngamdjo amba uka, wala yotsi halali ho mndru utrendeza ze ndrongoo zahusu ye mila, raha ne hedji. Le hedji, ramba uka inu fardh, yaani inu ruknun min arkanil islami. Inu nguzo mongoni mweze nguzo pvweka ndo zimisao usilamu wa mwanadamu. Sha, ndehena mndru la, afwan. Ndehena mndru la, ramba hukaya, Mnyezi Mngu harambiya harumwa Qur'an uka, "لمن استطاع إليه سبيلا." Ndedjo shinda yende ya hedji. Ilionesa ye namna yo mndru ushinda yende ya hedji. Wo nde ulo na ze mali zo shinda yende uhedji. Yalipve billet, yatsindze billet, ulo na ze mali zo shinda yende ya adjiri loteli, yakentsi muda pvweka ndo adjo ka iho, ulo na ze mali zo humtosha, yarumiye iho, ya zimndru, yaani yarumiye ze haja zahe zontsi piya, piya, piya ho hedji. Pvo nge nde mana nazisisindriya ndrongoo ka, yenye mwanadamu katsudjuwa, oka, ye ngudjo ka uhondra pvanu no mwaha udjao, eka hendo amba hoka ngufanyo e mila wo mwaha unu. Yambe hoka yapvo ngamdjo da nafanye e hedji wo mwaha udjao sha ngamtrendezao e mila, ewe. We tsi nde mwinyi umiliki nafsi ya moyo yahaho. Mnyezi Mngu harambiya harumwa ye Qur'ani, "ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها." Mnyezi Mngu kana uakhirisha, wala kana uparo akhirisha e nafsi yahe mwanadamu pvwekao ndo yamdjiliya ajaluha, e ajali yahahe mauti. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala kana uparo mredjeza mbapvi uka, nari mretsi mbapvi pvanu, pvanu hawahi haye heni, eni yo kayi udjo kandze nde ya hedji wo mwaha udjao la. Tsi nde namna iyo kwezi mwanama mtukufu. Pvo nge narire Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala rizingare dini yahatru hama nde heli pvwekao ndo raamrishiwa rizingare. Ire Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala edjo ka ufanya ndrongoo za batayani, mana ilo batayani, na nde ze mila pvwekao ndo mndru hendo hangamizo muluki wahahe, na pvala mndru ngena famiyi ya ladhimika yayangaliye, sha shetwani ngureso hundra djina, keri ufanye zinu, na pvala mndru ngena famiyi ya ladhimika yazangaliye, ngena famiyi ikao pvanu pvotsolala pvapvo, Allah, Allah, ha? Ngena ze akaribu zahahe, ngena wana wahahe pvwekao ndo ya ladhimike yawangaliye, wasome wake hindru, sha mndru ngudjo tabuwa, yaresiwa nayi ni shetwani, yende yafanya ndrongoo ikao ketsi fardhin wala ketsi nguzo wala kaitsi suna wala ketsi wadjibu. Ha? Yarentsi nguzo mongoni mweze nguzo zaho usilamu yakeka kaifanya. Yapvo eka rivumbwa ye hedji, yapvo wadje utsena ngapvo ye zaka, hoka e zaka nge hutadjiyo mali. E zaka iyo ketsi hutadjiya mali indji, indji, kwezi watukufu, hama nde hedji. Zaka, yo ngandzo ike ngayo na funvu la mali, washinda waliye hamwa he namna ila, ze mali zila kutsu zirenga piya, wambe ngozitoleo zaka, sha ngapvo mna funvu mtiti, urengwa pvala mndru atowa zaka hayina ya mwaha. Izo piya ngamdjo ka wandru waheze mila izo piya kwatsu zifanya. Ne zaka wadja utsena iyo nguzo mongoni mweze nguzo zaho usilamu. Pvo nge narire Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala kwezi watukufu. Rishiye zinu pvwekao ndo rambilwao. Ba hakika, ngamwonao zinu pvwekao ndo zirihundrao makati yanu. Mtihani wahe le bala ho wade unu. Ladhima rudoshelezana le bala ho wade unu. Ka zinu piya, nde ndizo pvwekao ndo wanadamu wafanyao. فبما كسبت أيديكم, hama nde heli pvwekao ndo zadja harumwa Qur'an. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Hakika, ze ndrongoo pvwekao ndo zamuhundrani, ndo zimuhundraoni. Mongoni mweze miswiba pvwekao ndo zimuhundraoni, فبما كسبت أيديكم, izo nda zila pvwekao ndo mwadjitumiya. Izo ngasi ngo hudja miswiba iyo ha zila pvwekao ndo mwadjitumiya. Pvo nge hena mndru naredjee nafsi ya moyo yahahe, yatubiye Mnyezi Mngu, yaredjee ha Mnyezi Mngu, yatsahe tauba ha Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu yamswamihi hayina ya dhambi kubwa ikao ndo yalihisiyo ka haparo lifanya, ba Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo mswamihi, ngudjo mghufirilia e madhambi yahahe kwezi watukufu. E riba irende hangiyo indji harumwa she ipvandre sha ntsi shinu. E dhulma ngiyo indji. Uadilifu kautsi. Qur'ani wandru kwatsu ihukumu, wandru wairumia. Hama ndi heli pvo ikao ndo rambilwa ukaya e Qur'ani kendo sharia. Sha hema waislamu wandru washirumie. Wangia ndrongoo hama nda izo kwezi watukufu. Lazima rikaye he namna yinu Mnyezi Mungu yarilawoze yarifanyise mitihani, na nde mtihani wahe owade wa corona. Wengele wo yinu, ritsike harumwa uwade dja unu, harudi mndru ambe hukale unu ngondo ya djendjezi ze uwade wasa tsena. Na ndo wale wana ze fikira ne ze nia zo ka pvanu mi tsudjwandza ike pvanu tsifanye zangu mwaha unu. Kutubia Mnyezi Mungu kozo mwana wa mtukufu, yaka bahi dingohi, wafanye za kheri rangu, wafanye za kheri, apvo ntsu sambi uko fanye za kheri rangu, halafu udjo ufanye ze mbi la, kufanye za kheri beka la anla, eka ufanye za kheri, Mnyezi Mungu udjo ubulia kheri ndji, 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 wende hata urambuo ka pvanu kweli pvanu, ngarisingola hasara, wangapvi, wangapvi wakao ndo watsufanya ze ndrongoo zinu waritrendeya wahenda. Mafundi wangapvi wakao ndo watsufanya ze ndrongoo zinu wahenda. Ingwadjo kahuzisiwa, kwana kahuziswa mba ndrongoo tsoka yontsi. Wenge enye, narere Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lile djoha he dju Jalla Jalaluhu. Watukufu, ngarinjao harumwa idarasa rambe hoka arkanul hajji, nde ze nguzo zimisao ehedji. Enguzo ya handani, al-ihramu, ndo mndru harimia. Uharimia iho ndo mndru utia ye nia yahe ila ibada yahe hedji. Utie nia yokaya ngo wendo wa hedji, au utie nia yahe ihrami yokaya ngo fanyo hedji na umra. Yo nde ndrongoo ya handani. Al-ihram, ngoni mwa ze nguzo zahe hedji ndo mndru harimia. Wa niyatu ad-dukhuli, yo nde nia yo mndru ndjia fi nuski, harumwa ila ibada al-hajj yahe hedji, wa kadhalika na wajau al-umra, nde nia yo mndru ndjia harumwa ibada yo mndru ufanya umra. والنية تكون مقارنة للتجرد من الثياب والتلبية. Enia, wakati mndru yatrawe nia yahe hedji, ramba nde ihrami, yoyo parihaniha omndru ulawana no kamndru atsivaye nguo, yaani utsivaye nguo namna ila zasonywa, ha? Wadzima na ufanye etalbiya. Wadzima na umukane ndini, labbaika hajj mathalan. Ngamnuniyo bo Mnyezi Mungu ka ngamdjo nifanye ehedji. Yo nde ihram. Yapvo eka ramba ukaya mndru yalawane na uvaa nguo, yapvo ndo ukaya o wakati pvwakao ndo mndru yahirimiyao, kayo mahalani, kayo mani ndeheli pvwakao ndo duko djariziwanese, zindru ambao nde miqat. Yapvo pvanu yapvo, ngoshandji ze nguo zahaho, wakanizo, uvaya shinu rambao nde shikoshi ila mbadi ngotsitsiya, mndru mume. والإحرام ثلاثة أنواع. Mndru harimia, yo kantsi ha ndrongoo ndraru. Uharimia, udja ne nia, yo ka ngonjiyo harumwa hedji, au pvwadzima ne umra, ya kantsi ha ndrongoo ndraru, التمتع, ya handani, ngapvo yambwao الإحرام للتمتع. Maana pvo ndo kaya, ndo mndru harimia, ukaya ngufanyo umra wahdaha basi. Wakati mndru atrawe nia ndo ka, nguharimia uka ngufanyo umra, nguharimia uka ndo nafanya umra, في أشهر الحج, harumwa emezi ya hedji. فإذا وصل مكة, eka mndru hawaswili Maka, طاف وسعى للعمرة, mndru wenda hatufu ya Alkaaba, hende wadjau tsena hafanye sa'yu, harumwa ila umra, وحلق, mndru hapvuwa ze nyile, أو قصر, au mndru hazishashiza. فإذا كان يوم التروية وهو اليوم الثامن من ذي الحجة أحرم بالحج. Halafu eka ihondro, yaumu tarwiya yoka nde ntsihu 8, nde ntsihu 8 yaho mwezi wa Dhulhijja, eka mndru hahondro wakati ula, mndru harimia بالحج وحده, yoka mndru ngufanyo hedji basi, وأتى جميع أفعاله, mndru hadjo djana ye piya he ze ndrongoo pvwakao ndo yazifanyao, ويهدى المتمتع إن كان من غير حاضر المسجد الحرام. Halafu mndru utowa hadi, mndru hatsindzi mnyama, oyo ufanye tamattu yinu, yaani uharimia umra, eka wala tsi mndru ikao ye mwahula Maka. Yo nde qualité ya handani oharumwa ye ihrami. Qualité ya pvili, al-qiran. Harumwa ye ihrami ho mndru harimia, yatriye niya, ye undjio harumwa ye ibada pvo ikao ndo yaifanyao, reka nde hedji, reka nde umra, أن يحرم، أو أن يحرم بالعمرة. Ndo harimia yatriye ye niya, yo uka ngufanyo umra, والحج جميعا, pvwadzima ne hedji. Ndo ndrongoo muhimu yandzo rizidjuwe ndo. Ani ngwendo wa hedji, sha yapvo ngotriyo niya ukaya ngo labbaika hadji. Eka ngwendo wa hedji, aruse no fanya umra, yapvo ngotriyo niya yinu, yo uka ngo harimio بالعمرة والحج جميعا من الميقات, ula mahalani yo mndru harimia, أو يحرم بالعمرة أولا, au mndru hatrende hatriye niya yahe umra wa handani, ثم يدخل الحج عليها قبل الشروع. Baada yapvo mndru adjo dja handjia harumwa ila hedji kabla yedjaka ishariishiwa في طوافها, ula mndru yende yatufu ye Alkaaba, ويبقى في إحرامه إلى أن يرمي الجمرة يوم العيد. Halafu mndru ubaki ne ihramu yahahe ze nguo zila za ihrami, hata mndru yadje yapvehe yafuwe lebwe, entsihu ya idi, ويحلق, mndru yapvuwe ze nyile, ويحلق رأسه, mndru yapvuwe ze nyile zahahe, وعليه هدي كالمتمتع, mndru ngudjo tsindza, ama nde mndru pvo ikao ndo yatriye eniya, ihrami ya utamattu, nupvo ikao ya tamattu, nupvo ikao ndo raiwonesa pvala, yo ukaya ndo mndru harimia, yatriye niya uka ngufanyo umra basi, oharumwa emezi yahe hedji, hata يوم الثامن يوم التروية ya Dhul Hijja, enge mndru yadjambe ngundjio oharumwa hedji. Kadhalika mongoni mweze anwaa zaho mndru harimia, الإفراد. Ni maana yapvo ndo ukaya, أن يحرم بالحج. Yo mndru harimia ihedji fakat, yo uka ngufanyo hedji basi. Ndo ambao الإفراد. ويبقى في إحرامه إلى أن يرمي الجمرة يوم العيد. Mndru ubaki neze nguo zahe ihrami zahe zila, hata usiku yadjo dja yafuwe lebwe, yafuwe lebwe, entsihu ya idi, entsihu ya idi. Baada yapvo, eka mndru hafuwa lebwe ntsihu ya idi ila, mndru udjo enda yapvuwe ze nyile zahahe, ولا فدية عليه, mndru katsina fidiya oharumwa ze ndrongoo izo. Baada yapvo kwezi watukufu, iyo nde rukunu ya handani mongoni mweze nguzo zahe hedji. Omndru harimia ngiyo na wadjibu na sunna na ndrongoo pvo ikao mahdhuratin za haraziwa mndru zifanya. Sha izo ngarudjo dja ridje riziwonese hwandza ha Mnyezi Mungu, oharumwa emezi pvo ikao ndo ridjao, ekaya ehedji yaho mwaha udjao ikurubia, eka Mnyezi Mungu hariye hana mo hata iyo. Mongoni mweze suna zaho mndru harimia ngapvo ndrongoo tsanu, ngariziye hao, ze ndrongoo pvo ikao ndo za haraziwa ho mndru zifanya ho mndru ka mndru haharimia, zo mfukare, zo pia ngarudjo dja riziwonese, iyo pvo ikao ndo rendao, hama nde namna pvo ikao ndo nazikadimia, naziwonesa, omwandoni mwe darsa inu. Nge yapvo ngarindjeo harumwa enguzo eya pvili mongoni mweze nguzo zahe hedji. Baada ho mndru harimia الطواف, baada watriye niya ila, wakati watriye niya uka ngondo wafanye hedji, au ngofanyo umra na hedji, ha? Enguzo ya pvili yaho mndru hedji, الطواف. Ndo mndru tufu ya Alkaaba. وهو الدوران, iho ndo mndru uzungulia, حول الكعبة, osoni mwe Alkaaba, omabahuni mwe Alkaaba, سبع أشواط, nkado mfukare. Ndo mndru itufu ye Alkaaba nkado mfukare. Idhan ho mndru utufu ye Alkaaba iyo nguzo mongoni mweze nguzo zahe ehedji nkado mfukare. Ngariwonao wadjau tsena ze qualité zaho mndru utufu ye Alkaaba. O mndru utufu ye Alkaaba ngapvo tawafu yambwao tawafu al-qudumi. O mndru utufu wakati yakao ndo mndru yesa yakadimia yandjia Maka. Ngapvo yambwao tawafu al-ifada, وهو ركن من أركان الحج، من تركه بطل حجته. Yo nguzo wadjau tsena mongoni mwa ze nguzo za hedji, ena udjo ka herantsi yapvo ye hedji yahahe imenye. Tawafu al-wada, mongoni mwe tawafu, ndize qualité zaho mndru utufu ye Alkaaba. Ya raru mongoni mwa ze tawafu, tawafu al-wada. Ndo mndru utufu yazunguse Alkaaba, ho mndru ilaha, usiku wakao ndo mndru yadjo ka uroha ze ntsu zila. وهو آخر ما يفعله الحاج, yo nde ndrongoo ya mwiso wakao ndo ye mhadji yaifanyao عند إرادة السفر, wakati wakao ndo yadjo ka usafiri, arohe من مكة, Maka. وهو واجب من واجبات الحج, yo wadjibu mongoni mwa ze wadjibu zahe hedji. من تركه يلزمه دم. Edjo ka harantsi o ye tawafu al-wada ya ho mlaho iyo, mndru kadja tufu ye Alkaaba, nge mpasao yasindze mnyama, hama nde heli wakao ndo zadja yapvo. Tawafu tatawwu, ngapvo ye tawafu ya suna. وللطواف شروط وسنن وآداب. O mndru utufu ye Alkaaba ngiyo na masharuti, na suna, na adabu, wekao ndo za waridi. Hama nde heli wakao ndo nazionesa ngaritsingo fupvisa, ye darsa itsika yende, izo ndjo onesa pvanu kazo. Mathalan, hama شروط الطواف, masharuti yaho mndru utufu ngayo manane, ngaridjo ziona hwandza ha Mungu, ka Mwenyezi Mungu arihana mwaha hata mwaha ujao, riziradjise haku haku. Ngaridjo ona ze suna zaho mndru utufu ye Alkaaba zo ziha shenda, ngaridjo ziona kadhalika rewaswili, yo mwaha ujao hwandza ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngapvo ze adabu zo mndru utufu ye Alkaaba ziheya ntsanu, hama nde namna pvo ikao ndo za waridi. Ngarendao harumwa ye nguzo ya raru mongoni mwa ze nguzo zahe hedji, ho mndru hende nde ya hedji. Djo enda ngondo ya hedji, na djo hukaya as-sa'yu, ho mndru henda. Mndru henda he mindru yazunguliye بين الصفا والمروة, zunguliye Swafa ne Marwa, ذهابا, mndru yende waji'atin بنية التعبد, ha niya ka mndru nguzunguliyo baina he Swafa ne Marwa, ha niya ka mndru ngufanyo ibada, nguabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baina djo hukaya ركن في الحج والعمرة, yo nguzo mongoni mwa ze nguzo zahe hedji, tsi bahi yo nguzo, wadja utsena mongoni mwa ze nguzo zahe umra. Ho mrongozi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarambiyo harumwa Suratul Baqara, harumwa aya 158, yarambiyo ka: إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت فلا جناح عليه أن يطوف بهما. Ye Swafa ne Marwa, yo mongoni mwe ze ndrongoo, mongoni mwe ze ibada, mongoni mwe ze shaairi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pvo ikao ndo yazihantsi ukazo ibada, yo nguzo, mndru yenda ho hedji, au hendo harumwa umra, ngiyo wajibu, ngiyo fardhu, ngiyo nguzo, ufanye ze ndrongoo zinu, wende wazungulie Swafa ne Marwa, hama nde heli pvo ikao ndo zaonesiwa. Wakadhalika, idja harumwa hadithi ya Mtrume sallallahu alayhi wasallam, arambiyo kaya: اسعوا فإن الله كتب عليكم السعي. Mtrume arambiyo kaya na mndru henda mwizungusa ye Swafa ne Marwa, haukaya hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazifarudhisha au hamfarudhishani mndru henda baina he Swafa ne Marwa mwizungusa. Kadhalika mongoni mwe masharuti yaho mndru zungusa ye Swafa ne Marwa handani anniya, ndo mndru utiye niya. Ya pvili, أن يكون بعد طواف صحيح, baanda mndru yafanya tawafu ya kweli yakamiliha, baanda wende watufu ye Alkaaba. فلا يقدم السعي على الطواف. Mndru kana utrendeza ho zungusa ye Swafa ne Marwa, kabla ho mndru tufu ye Alkaaba. كذلك البدء بالصفا والانتهاء بالمروة. Wadjau tsena mongoni mwe ze sharuti zo mndru fanya sa'yu baina Safa wal Marwa, ndo mndru andisa ye Swafa, mndru yahisize o Marwa. أن تكون الأشواط سبعة كاملة. Andzao ike ho mndru zungulia ye Swafa ne Marwa ziparihanihe, ani zitimiye mizungulio mfukare. أن يكون السعي في المسعى المعروف. Ngandzao Ike ho mndru izungusa, ho mndru henda, azunguse Swafa ne Marwa, ike nde sa'yu, ndo ula mzunguso, ho mahalani ikao ndo udjulihani hawo, kaila nde Swafa ne Marwa. Baada yapvo ngapvo ze suna za ho mndru uzungusa, mndru henda baina Swafa ne Marwa, izungusi nkado mfukare, zo ngaridjo zionesa mana ndipvo kaduna zionesa yapvo, ohandza ha Mnyezi Mungu harumwa darsa idjo hudja, harumwa omwaha udjao, ohandza ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao ze suna zahe mndru zunguliha. Au mndru henda baina he Swafa, yazunguse tsena yawaswili Marwa, nkado mfukare. Eze suna zahe ze ndrongoo izo zehe ya ndraru. Baada yapvo ze adabu zaho mndru henda baina he Swafa ne Marwa, wadjo tsena yazunguse, ngizo ndraru, izo pia ngaridjo zionesa oharumwa darsa wekao ndo idjao, eka Mnyezi Mungu hari hana mo hata iho. Enguzo eya raru, mongoni mweze, afwan, enguzo ya nne, mongoni mweze nguzo za he hedji, الوقوف بعرفة, ndo mndru hima Arafa. Ndo mndru henda Arafa, ndo mongoni mweze nguzo ikao ngazimisao ye hedji. Bal inu nde nguzo nkuu halisi, ikao wena mndru wekao ndo yatsu hudhuriya pvanu Arafa, yapvo ye hedji yahahe kedja swihi, wala kedja kamiliha, mana ndipvo ikao ndo zawari. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia uka, الحج عرفة, hedji iyo itso he Arafa. Arafa ndo pvwahe hedji. والمراد بالوقوف بعرفة, maana yo mndru hima Arafa, الحضور, ndo mndru hudhuriya pvo bangwe dju Arafa, kikomori. Ndo mndru hudhuriya pvo bangwe dju Arafa, والتواجد بعرفة, ndo mndru paraniha Arafa لحظة فأكثر بنية الوقوف. Ndo mndru paraniha yapvo harumwa na muda, ha? Ndo mndru paraniha yapvo, au mndru yondohe yapvo ha windji, onde yapvo ha muda mwindji, بنية الوقوف, ha niya yo imo pvanu pvala, yo bako pvanu pvala, من بعد ظهر يوم التاسع, baada yahe ya dhuhuri, yahe ntsu ya shenda, من ذي الحجة, yaho mwezi wa Dhulhijja, ramba yaumu Arafa, إلى طلوع فجر يوم العيد, hata mpaka ndo mheyo ya alfajiri yahe ntsihu ya Idi, وهو العاشر, yo nde mwezi 10, من ذي الحجة, yaho mwezi wa Dhulhijja. فمن طلع عليه الفجر يوم العيد, edjo kaya ye alfajiri iheya imheleya entsihu ya Idi, ولم يقف بعرفة, na mndru ola kadja kaya hima Arafa, فقد فاته الحج, yapvo hapvirwa ne hedji. Yapvo mndru hapvirwa ne hedji. Mndru wekao ndo udjo djuha, hende djendo hata, halafu kadjenda pvo Arafa. Sha hadungu wandru wende harumwa Idi, hata shelewa te ntsu ya pvili ilahe Idi wasubuhi pvala, bahe mndru wawe hapvirwa ne hedji. واجبات الحج سبعة, ze wadjibu zahe hedji ziheya mfukare. الإحرام في الميقات, ndo mndru harimia o miqati, o mahalani mndru harimia, o mahalani khaswa. Upia ngaridjo dja rizisherehe, handza ha Mnyezi Mungu ihore ndao, eka Mnyezi Mungu hari hana mo hata omwaha udjao handza hahe. الوقوف بعرفة, mndru hima Arafa, yo mongoni mweze wadjibu zahe hedji. إلى غروب الشمس, hata mpaka le djuwa litswe. المبيت بمزدلفة ليلة النحر, o mndru enda ende yalale hunu Muzdalifa, masihu yahe yaumu nahari, yo dja ndru watsindze, yo nde ntsu ya Idi. المبيت بمنى ليالي أيام التشريق, wandru lala hunu Mina, wo Mina, ze ntsihu za ayamu tashriq, zo nde ze ntsihu ndraru baada ndru waswali Idi, yo mongoni mweze wadjibu zahe hedji. رمي الجمار, ho mndru fua lebwe, yo mongoni mweze wadjibu zahe hedji. الحلق أو التقصير, ho mndru pvua ze nyele pia, ho mndru yapvue mbapvi, yo mongoni mweze wadjibu zahe hedji. طواف الوداع, ho mndru ende ende yatufue Alkaaba hahwilaha, yo mongoni mweze wadjibu zahe hedji. Kadhalika, watukufu, ngarionesao pvanu wadjau tsena, hau djarika za kifu yapvo, ze ndrongoo ikao ndo zifanyiwao ntsihu yahe yaumu Arafa, إذا طلعت شمس يوم عرفة, ke yaumu Arafa, le djuwa liheya, وهو اليوم التاسع, yo nde mwezi shenda, سار الحاجيج من منى إلى عرفة, wandru ulawa, wanu mahujaji woroha, من منى, hunu Mina, إلى عرفة, hwenda Arafa, بسكينة, ani ha mbapvi ha mbapvi, ha utulilivu, وتلبية, na wandru djana ze talbiya. Talbiya ndo mndru wahamba, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أو لبيك اللهم لبيك، عفوا، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. فإذا وصلوا إليها, yeka waswili yo mahalani hunu, تأكدوا من حدودها, wandru akidisha emipaka yaho mahalani, weka wandru wadjoka wenda nda hunu yaumu Arafa, ونزلوا, wandru wasiwa mahalani hula, حيث تيسر لهم النزول, namna weka ndo yarendeha hau, ndo yasahiliha, ndo yarendeha wangu, wandru hwenda mahalani hula. فإذا زالت الشمس صلوا الظهر, ka le djuwa likauha wakati wandru ngwaswaliyo ya dhuhuri, wakati ya dhuhuri, والعصر, nane lanswiri, yaumu Arafa, wandru ngwaswaliyo ya dhuhuri, nane, pvwadzima ne lanswiri, مع الإمام, pvwadzima ne imam, إن تيسر, eka irendeha nyangu ha udju. Ngwaswaliyo جمع تقديم مع قصر كل منهما. Ngwaswaliyo jamu takdimi, ni ngwaswaliyo ya dhuhuri, raka mbili, wadja waswali lanswiri wakati ula tsena wa dhuhuri raka mbili, بأذان واحد, ha adhana ndzima, وإقامتين, na iqama mbili. Pvakanda yapvo ngapvo ndrongoo zindji zadunga yapvo, inama ngamtsingo fupvisa pvo ye darsa itsika yende. Pvakanda yapvo kwezi watukufu ritsiduwaze etumu yahe yaumu Arafa, wekao ndizo rawonesa pvaha inu, kaya yaumu Arafa yoka mwezi shenda, ngedjoka yaho waidjao, hama nde heli Mtrume yariwonesa ukena mndru mwenye ufunga etumu yahe yaumu Arafa, Mnyezi Mungu yehumbangulia, yehumghufirilia madhambi ya mwaha wapvira, nana madhambi ya mwaha udjao. نسأل الله التوفيق. Mnyezi Mungu, nariombe Mnyezi Mungu yariwafikishe, rishinde rihundre hata iho rifunge tumu iyo. Mnyezi Mungu yarighufirilie madhambi yahatru, na ujadidisha ze tauba. Mnyezi Mungu yaridjaanlie mongoni mwa wandru wekao ndo wadjo humredjei haraka haraka ha utubia ye maasi wekao ndo rilo nayo rayafanya. Mnyezi Mungu yarighufirilie, yariswamihi, rema hura, rema titi, yarithibitishe ye miyo yahatru harumwa ye dini ya kiislamu. Pvakanda yapvo, والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.